bara monkey hwn, neu monkey bread yw'r enw cywir. Mae fe jyst yn steil gwahanol o wneud bara ydych chi gallu rhwygo a rhannu, felly mae fe'n rili hawdd ond yn rili blasus. Rhowch 500 gram o fflwr bara cryf gwyn mewn powlen gyda 10 gram o furym sych a 10 gram o halen. Cadwch nhw ar wahân tan bod chi'n barod i gymysgu'r cyfan neu wneith y bara ddim codi. Yn draddodiadol, oedd y bara yma wedi cael ei greu yn America gan defnyddio cinnamon rolls. A fi'n meddwl dath yr enw oherwydd bod y toes wedi cael ei torri lan mewn i darnau bach a ydych chi'n pigo ato fe fel bod monkey yn pigo yn bwyta stwff fel yna, felly dyna'r stori tu ôl e. Ond dwi wedi penderfynu wneud un sawrus gan bod pawb yn hoffi bara garlleg. Ychwanegwch 330 ml o ddŵr. Dwi'n defnyddio'r crafwr i ddod â popeth at ei gilydd. Gweithiwch y toes am tua 8 i 10 munud. Yna siapiwch mewn i bêl a rhoi mewn powlen i brofi nes ei fod yn dyblu o ran maint. Dyle fe gymryd rhyw awr. Tra bod y toes yn profi, mae yna gwpl o bethau bach i'w wneud. Yn gyntaf, mae angen nôl perlysiau. Allwch chi roi pa bynnag berlysiau chi moyn yn y bara, mae fe lan i chi. Wedyn, mae angen paratoi'r garlleg. I roi blas dwfwn hyfryd i'r bara, dwi'n licio pobi'r garlleg. Jyst torrwch dop oddi ar fwlb cyfan, rwbiwch chydig o olew o lewydd arno, cyn ei roi yn y ffwrn am ryw 25 munud. Y bara di dwblu'n rili neis. Felly, peth cyntaf dwi'n mynd i wneud yw, dyma'r garlleg sydd wedi rostio. Jyst mynd i gwasgu'r cloves i gyd allan. Mae fe'n aroglu'n lush. Beth sy'n neis efo pan ydych chi'n rostio garlleg, mae fe'n dod â blas melys. A mae fe jyst blasu ddim mor cryf a os ydych chi'n defnyddio'r garlleg yn amrwd. Be dwi'n mynd i wneud nawr yw jyst gweithio'r garlleg mewn i'r toes. Ar ôl i'r garlleg gael ei gymysgu drwy'r toes, torrwch eich perlysiau ffres yn fan. Dwi'n defnyddio persli, rosemary a chives. Peidiwch â chymysgu'r perlysiau da'i gilydd, cadwch nhw ar wahân ar blatiau. Mae hwn yn tin bach yn special. Mae fe'n tin bunt, sef steil o gacen, a mae fe'n berffaith ar gyfer y fath yma o torth. Os ydych chi'n methu cael gyfer y tin yma, fyse tin arferol efo twll yn y canol, neu os dim rhaid i chi wneud efo twll yn y canol, ond dyma'r steil sydd yn draddodiadol. Erwch y tin gyda digon o olew o lewydd. A beth ydych chi angen wneud yw jyst torri'r toes mewn i jyst darnau bach, dim ond nhw bod yr un seis. Rholiwch nhw lan i beli bach a'i gorchuddio da olew o lewydd, cyn ei rolio yn y perlysiau gwahanol. Nawr, ni'n barod i adeiladu'r dorth. Rhowch y bara yn y tin lan at hanner ffordd, gan y bydd yn codi. Right, darn olaf mewn. Mae hwnna angen profi nawr am hanner awr. Ar ôl profi, pobwch am tua hanner awr nes i fod yn frown euraidd. Gadewch iddo oeri yn y tin a throwch e mas. I roi sglein i'r dorth, dyferwch chydig o olew o lewydd drosto a rhannwch. Tywyd yn mwy, cofio bach yn... Wow! Woops! Bron!
Ti bod pa mewn i fi yn hynny am brecwast? Ydy rhaid fi dynnu bach o lefel. Loads a loads. Bara mwci hwn. Ei, para mwgi, bara man. Bara man. Dim calories yn rhaid, o'n gwybod. Ti'n meddwl bod e'n